ma phungkha bo. Je Tilok Sodarni jeta Tilok Sodar nong nole. Tilok Sodarni takhuk Subudh Debbarma emne sal bwswk rok wngkha, emne koi mas wngkha, obo hai khe thongrok laimani sak hamya. 5 mas, 6 mas. 6 mas. Sak hamya rok da narikha. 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 Naiphano si rang rok kwrwi kha boni hwnkhe, mai naiman sina cha. Hwnkhe kaisa koisa bai panji sui maliya hwnkhe. Hwnkhe naina bo rang kwrwi, bwsa ta pore no yang bihi bo tangsa nai tangsa tongo. Chwrai rok khorok bwswk tong hwnwi? Chwrai rok kwnwi masa kaikha. Takte masa tongo tei bo kusu. Koi buma bo yango kam da tangna bwsa da pori no. Sini char no. Bai khe bo na hamya nai mansi na ba rang bo yakole saphano kwrwi. Kunu kheto jumi bo kwrwi nini asa phano. Jotono. Jotono. Kosok bai kha ta. Kosok bai kha ta. Bono naimani. Bo bai khe le tei bwsai bwsai bo nai mansi na ba, bini phanchak bo nai mankha. Takhuk bukhuk rok mani khe suba kha ba, belai ni ang chajak ta. Emne bo Bidhan Sabha ni bisingo bo? Bo hwnkhe bo Bidhan Sabha? Mandai da. Mandai ni. Noni MLA sabo? Sopna. Bono tam kwchar muchung phai naiphani bagwi? Bono phainai rok belai no ang chajak ta. Subai chok se khai baka ba belai no hamjak ta ang. Phai chuba ma bagwi? Phai chuba na bagwi. Kha bai kisa ang obo hai nai te kisa. Chaya jora o? Chaya jora o phai khe ba belai no ang. Obo hai kwchangma muchungo nainani bagwi kisa ang chubachu santa bo hai bo belai ni hai khe belai ni ang hamjak ta. EM Runel no phaina bagwi kwchar. Phaina bagwi kwchar ta. Tei chom to. Bo panchayat bising khlai bo? Sawar Asi Nagar. Sawar Asi Nagar. Sawar Asi Nagar. Je takhuk Subudh Debbarma jeta sak hamya wngmani sal bwswk rok wngkha emne? Wngkha ani bwkhara wngkha ta sori hamya simi no bobo kwlaijak no ta. Bo bai baksa kwlaijak, borok bai baksa kwlaiwi. Bo kheto rok paikha, mura rok paikha, mal mata rok bo paikha. Khe doctor rok khe limar kichini thangjak hinwi sao. Bwsa kaima bo bwsa balai ya khu. Tike sori hamya khai ri ru. Abo khai ya sam tang kha. Emne doctor rok kaham khai de naikha? Doctor rok khai je naina tang naikha ta, naina le liya to. Rang sikiri khe ba. Tabuk nongni o amchaini MLA sabo? Sapna. Sapna. Bono tam kwchana muchung? Bono chubachu naio, kisa doctor rok naina rok no. Ui, naiphiki jao ta. Naiphiki jao na. Sa sahoka swkang rogo? Sahojakya. Sahojakya na. Bono kwcharo phai kisa chubana bagwi. Chubana bagwi ta. MDC khe? Sir Runel no bwsao kisa chubachu khai pai jong ano. Sabon sa? Sir Runel no. Sir Runel no kwcharo nwng phai kisa chubachu khai pai jong. Chubachu khai pai jong. Je sori hamyani mung? Subudh Debbarma. Subudh Debbarma. Nini bisi bwswk kaka? 6 mas rok, 7 mas rok wngkhana bwle balokha. Mane boyos rok bwswk? 40. 40. Chwrai rok khorok bwswk tongwi di? Kwnwi. Kwnwi tongwi mas kai. Ta kun mate kai mas kota kwlai rok, si kwlai. Mane nini mung kai? Menuka. Menuka. O kamni mung kai? Kosongkobra. Burkha ta burkha. O thaini mung? O Tilok Sodar Para. Tilok Sodar Para na? Manda Bidhan Sabha ni bising na? Hasteni lukurokno tabuk sak hamwi bachana bagwi, chubana bagwi tamo nuk kwchar wngthung. Ano kisa misa phano chubachu joto lukurok ano kisa misa phano rwsung. Kochok khonwi phano rwkha ba jao ta. Je samung tangnai se obo hai khe thongoro kwlaijak, bahai khe rok choli norok. Twi mai ang kisa dangna sa je. Tangwi man char kha. Ta kam kwrwi, kunu kwrwi. Jujui bo kwrwi kha. Tamo khainai. Noni account rok tongna le? Tongo.